Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor ozordi. Nou bilten pou dominen avek bann nouvel nasyonal. Dan foutbol, sa federasyon in reazir apre defet anbarasan en zenn seleksyon nasyonal dan de match amikal Komor tou resaman. Zot premye defet ti 7-1 kont Komor li menm e dezyenm 8-1 kont Burundi. Zis pour rapel ou ki Komor in kalifye staz final AFCON 2021 ki pou fer Kameroun ant le 9 Zanvye ziska le 6 Fevriye 2022. Nou bezwen sanz nou fason panse e fason fer keksoz. Nou bezwen brav e challenge nou lekor, parey nou dir an Angle. Sa seleksyon ki'n al Komor pa ti pe al pour bat Komor, akoz tim Komor i en tim profesyonnel, menm parey Burundi. Lide sete pour al aprann pour lavenir pros. Mon fyer pour mwan dir, menm si nou'n perdi sa bann match, ti annan bann moman lazwa ek lafyerte dan lekip. Ler enn bann zenn zwer ti skor pour Sesel, e sa se Lorenzo Hoareau, ki annan zis 14 an. E i dezyenm zwer pli zenn pour skor dan en game ki'n ganny sertifye par FIFA. En pti pe lo sa seleksyon ki'n kit pei ki parey ou pe dir i Komor. Nou konnen pour dir pandan sa bann dernyen letan la, foutbol in preski napa, i pa'n aktiv. En pti pe ki mannyer zot in fer seleksyon? Ki kriter zot in servi pour swazir bann zwer? Federasyon Foutbol i annan tou seleksyon bann lekip. Nou annan seleksyon U17, nou annan seleksyon U20, nou annan seleksyon lekip nasyonal. Parey pour bann lekip madanm osi. E nou gard sa bann dimoun la dan nou data, e pour bann ki'n zwe dan bann dernyen konpetisyon. E sa bann seleksyon in ganny fer, se nou'n kriy sa bann zwer ki deza lo nou lalis, ki nou konnen, e nou'n fer bann sesyon. Pour avan sa preparasyon, ti annan 20 sesyon ki'n ganny fer isi, kot Stad Linite. Avan sa seleksyon in ganny fer. I annan ki'n vini, i annan ki'n ale, e nou'n pran nou bann dimoun ki dan kote teknik, ki pe train bann zenn, e osi bann dimoun ki lo kote senior ek bann klib, pour nou demann zot lezot zwer ki nou kapab anmennen sa seleksyon, ki zot krwar zot kapab idantifye. E la, vwala lafason ki seleksyon in ganny fer. Byensir, napa foutbol ki aktiv, e sa seleksyon i pa en seleksyon ki reste statik, i pou definitivman sanze afiramezir ki foutbol i konmanse. Me nou federasyon in pran pozisyon akoz nou bezwen angaz tou nou seleksyon nasyonal. Parski sa i en requirement ki nou bezwen fer. Akoz si demen nou ganny kriye pour al fer en match, nou bann seleksyon i bezwen pare. Enn parmi bann stratezi Federasyon Foutbol se pour devlop bann zenn foutboler, ki swa atraver bann progranm grassroot e pli tar dan bann diferan seleksyon, sa avek bi pour touzour annan relev e kontinite dan foutbol Sesel. Stratezi federasyon se pour met en progranm an plas pour devlop en lekip zenn zwer Seselwa. Lobzektif se pour ekspoz sa bann zenn zwer pour zot zwe foutbol pli o nivo posib, avek bann lekip opozisyon profesyonnel, pli eksperimante, ki zot pou kapab anmas leksperyans pour zot devlop en kiltir profesyonnel e travay dir, pour zot devlop en kiltir aksepte perdi e osi zwe pour gannyen. Stratezi se osi pour devlop sa bann zenn pour zot kapab demen ganny loportinite pour al zwe Lerop. SSF pe entrodwir bann nouvo lapros, nouvo metod, nouvo lide e nouvo dimoun. Nou bezwen sanz nou fason panse e fason fer keksoz. Vizyon sa federasyon i al bokou pli lwen, kot la zot pe menm mazin ekspoz bann zwer avek foutbol profesyonnel. Sa vizyon kot nou, nou le anmenn foutbol Sesel pli devan, i en vizyon ki, si ou le, nou'n adopte li avek, par egzanp, Iceland. Iceland i en pti nasyon, i osi in eksport son bann dimoun al zwe Lerop. Pour li, ozordi, Iceland, nou konnen, i ti ariv dan World Cup, in ariv dan European Cup, premye fwa dan zot listwar. Ozordi, si ou get Komor, tou son zwer i profesyonnel pe zwe Marseille. Tou zwer Komor. Sa Komor ki nou ti konnen 2 an, 3 an pase, i nepli. E nou, tou sa tim ki nou ozordi nou koze, nou koz Sesel ti zwe avek, Sesel ti bate, tousala in avanse. Ki Kenya, ki Tanzania, ki Uganda, nou pa pou kapab zwe avek ozordi, akoz nou, nou pa'n avanse. E se pour se rezon ki nou pe pran sa pwen sa pozisyon pour nou kapab evolye nou bann zenn zwer. Parski bann ki'n la, ki dan senior, ki annan 28 an, 29 an, 30 an, se bann zwer ki pe ale. E federasyon in deside envestir dan bann zenn zwer, zenn talan, e osi eksporte kot nou kapab, eksport nou bann zwer pour zwe Lerop, ki si demen bomaten nou nobou ganny nou kat a senk, sis ou wit zwer profesyonnel ki pe zwe dan nou national team, i a devlop en mantalite profesyonnel dan nou lekip nasyonal pour nou kapab ariv atenn nou lobzektif kot nou anvi arive. E Msye Bibi in dir ki menm ki Departman Lasante in donn permisyon pour bann aktivite sport repran, i pou pran en pe letan avan ki bann match foutbol i konmanse, in dir akoz bann lekip i bezwen omwen 8 semenn pour kapab prepare. E nou, nou akey sa lanons, parski mon krwar in ler, parski ki'n arive, i annan en kantite demotivasyon. La pour nou kapab zwe foutbol, i malere osi ki bann klib osi pa'n pran linisyativ. Wi, parski la pour nou al zwe foutbol, ou bezwen donn bann klib apepre 8 semenn preparasyon avan ler foutbol i kick off. I vedir si nou konmans la demen, i pran lefe sa, si nou konmanse, nou pe koz Novanm. Pa avan Novanm ki nou pou annan foutbol. Menm pour nou al dan lekol ankor. Parski nou annan lezot bann linisyativ. Par egzanp, nou annan British High Commission, i annan en proze ki nou ti'n deza koz lo la, ki zot okouran, ki nou pe anvoy li pour 30 Septanm. Nou espere ki nou kapab lans li le 30 Septanm. Ti annan sa Musiala Initiative, tousala i bann keksoz ki an latant. E nou, parey nou dir, nou pe espere pour nou kapab, akoz nou, i annan bokou dimoun in perdi, in demotive. Rezon ki nou'n angaz nou bann national team, se nou pe anpes zot perdi motivasyon pour zot al angaz zot dan lezot keksoz. Se pour se rezon alor ki nou le angaz nou bann national team pour fer sir ki sa bann dimoun i reste angaze dan foutbol. Sa i vedir la zot napa en dat ki kan konpetisyon i... Nou pa kapab donn ou en dat, parski enn, nou bezwen gete, zwenn bann lekip, ekrir zot, demann zot kan zot krwar zot pare pour konmanse, e petet nou bezwen vwar ki kalite tournwa nou pou fer. Parski normalman nou sezon i konmans Out pour Me, la nou Septanm, ki nou pa pou konmanse, si nou pou konmanse, nou pou konmans Novanm. Alor pour le moman, departman konpetisyon pe travay lo bann fixtures. E nou espere ki nou kapab konmans petet lafen Oktob, konmansman Novanm. Mon pa war nou pou kapab avan sa. Menm si bann lekip petet a demann 6 semenn, minimiz en pti pe, me nou pa war nou. Petet nou ava fer nou bann pti tournwa, en tournwa avan, parey nou dir en avangou, zis pour fer sir ki zot ganny sa avan. Me pour le moman, mon pa kapab donn ou detay lo kan nou pou konmanse. Zisteman, la ki sport pou repran apartir le 8 Septanm, ki demen, serten zofisye in byen akeyir sa lanons e ozordi nou ti ganny reaksyon en refri foutbol, Kiran Youset. Apre ki nou'n aprann sa nouvo lenformasyon, i relev en pe nou moral. Apre ki nou annan almost 8 mwan ou plis, napa foutbol. But nou bann refri depi Zen, nou dan antrennman entansif, an swivan bann regilasyon, bann protokol lasante. So, mon krwar by now nou'n pare. Fizikman, kekfwa de pti keksoz teknik pour travay, but selman nou'n pare. At any time ki federasyon i deside pour li konmans son sezon. Kar ti departman refri, i enn bann departman ki'n pare pour entertain foutbol. E zisteman, parey ou pe fer resorti pour 8 mwan napa foutbol. Konman en refri, ki mannyer ou pe mazin vwar foutbol, nivo pou'n monte, nivo pou'n desann, mannyer? Well, i en pe difisil pour dir, akoz ou konnen, COVID i en keksoz ki partou, e si ou annan bokou groupman dimoun, i fer keksoz difisil. Be mon krwar i pou vin en keksoz ki pou en pe difisil, akoz 8 mwan san sport, ou pa refer nanryen, e la ki ou bezwen rekonmanse, refer labaz, rerod fitness, i pa en keksoz ki fasil. E bann fitness coach i bezwen pran keksoz en pe serye e monitor byen zot bann atlet. E apre ganny reaksyon NSC yer, kot zot in apresye ki sports in ganny permisyon pour repran, e ozordi nou'n osi ganny reaksyon plizyer manm piblik, managers, atlet ek lantrener lo sa size. Mwan, fransman, mon vreman kontan ki Minister Lasante in pran en desizyon pour larg training. Akoz parey ou menm ou war pour dir tou nou bann zenn, nou pa pe train, laplipar tou nou bann zenn i an deor, napa landrwa pour zot ale. Nou konnen pour dir i annan sa problenm i annan bann gro, gro problenm, bann sibstans, so bann zenn ti pli fasil pour zot al ladan. So mwan mon kontan training konmanse, nou kapab rekonmans nou training, e nou pran nou training serye. I annan menm sa problenm obezite osi kot nou war ki nou bann zenn ti pe koz lo la, me selman la vi ki'n large, nou a kapab fer en pe spor pour nou bann zenn. Mon vreman apresye ki Minister Lasante in pran desizyon, e ki pli tar osi, ki avek spektater nou a kapab fer keksoz. Koz marmay i sorti dan sa bann move zafer, zot vini, zot zwe. Mon war. Kontinyen pour large. Wi, wi, wi. I bon, apre sa ta letan ki nou pa'n train, napa aksyon, dimoun osi pe esper sanmenm, ou ganny mwan. Be la mwan, nou'n fini pare, nou a zis espere kan zot large, nou ale la. Si zot pe fer zot spor pour kouver zot bann letan ki zot in schedule, i fantastik, i ok. San spektater osi, i ok, akoz kekfwa i ava annan en pti pe melanz kot dimoun pou en pti pe egzazere, ler zot melanze group ek kanmarad, siporter, etsetera. Alor, kekfwa, nou ti a propoze ki sa bann match i ganny, kot nou kapab, by turn, i ganny broadcast live. Ya, in ler la, in preski ler pour konmanse la, wa. Bokou spor menm pe asize. Ler ou pou gete, spor in ler pour reouver ankor normal. Mon byen kontan, akoz lontan ti'n ler, me zis malere ki nou pa kapab fer li avek siporter, me selman, avek lagras Bondye, petet siporter a kapab antre, e zot a kapab enjoy zot bann spor parey labitid, ki partou, ler ou pe gete Lerop, foutbol, stad i plen. Malere ki Sesel li kanmenm i pe lans spor, i zis ki bann siporter pa pe kapab antre. Look, ti'n long overdue, aktyelman i tro tar pour konmanse, lannen pe al fini. Mon war li vreman domaz ki tou sa letan lotorite in anpes sports pa fer, kan mon pa war kwa ki diferan avek lezot keksoz. E toultan mon repete, kwa ki diferan train, pas dan en bis Tata, al dan laboutik, or whatever, mont lo kat koko, al dan en avyon. So, mon war sa i ridikil pour dir tou sa letan in anpes nou train, in anpes sport Sesel. Ti kapab fer en pe bann guideline SOP, ti annan bann lezot fason pour fer, be anfen, in konmanse, be selman i fini met an retar, i fer dimoun perdi lanvi dan sports, bann dimoun ki ti, parey mwan menm, ki ti okip sports, ou'n fini perdi devi dan sports, ou konpran? Ou'n fini nepli annan, perdi ou lentere, fer marmay perdi lentere, i vreman difisil pour get back on track parey ti ete avan sports Sesel, ou konpran? Vreman kontan apre tou sa letan nou'n asize lakaz. Konmsi vreman eksite akoz la nou kapab train, akoz apre tou sa letan nou'n repoze, lekor i en pe weak weak, nou kapab fer keksoz de lapenn. Prezan pe al rod en pe fitness la? Wi, sa travay pour al rod fitness, bann deal. Nou a gete mannyer bann keksoz i ale. Fransman, fondamantalman, ler ou get li dan son lesplander, mwan dimoun ki fran, i pa tonm fair and square. I pa tonm fair and square akoz si ou pe kit levennman mars pli tar ki 10 er, be akoz ou pa les mwan zwe mon foutbol 10 er, dimoun a vin get mwan 10 er diswar. Ki foutbol pou fini 4 er, 5 er, 6 er. Annan menm dimoun pa pou vini. It's not good. Nou bezwen aranze sa. Demann aranze. E mon ti a kontan si ganny aranze, fer ki fer nou konpran ki nou osi nou form par sosyete. Nou annan bokou laspe. Mwan osi mon piti anvi al zwe foutbol, i ankor anvi. COVID-19 in met retar, be ki mannyer mon pou ankouraz li la? Donn mwan en sans pour mon ankouraz li mwan osi. Vi ki ti napa okenn training, maybe sanmenm sa ki nou'n fer lo sa bout. Me selman lo sa kote spektater, mon pa tro tro, anyway, mon pa tro tro satisfe vi ki casino, nou allowed pour nou ale without a mask. So nou ti kapab al get nou foutbol, nou osi pour nou al spektate pour, like, pour ed bann dimoun ki pe zwe foutbol osi, non? Mon santi mon byen kontan akoz ti napa training ditou, ti asize kot lakaz, mon mank mon train, mon byen kontan pe al konmanse. Mon abitye annan de ler mon tap tap boul deor kot mwan, zwe en pti pe, la training in konmanse, mon a rekonmans mon sesyon training. Mon Adek ki fer Men's Physique e mon byen kontan ki sport in back on action. And mon hope ki siporter i kapab retournen e get zot sport. Mwan, mon kontan tou sport in konmanse, volleyball osi, mon ti a kontan depi lontan, mon pe espere pour volleyball konmanse. E nou Team Outsiders, nou pare pour nou konmans train, pour nou compete. Selman mon krwar i pa pou parey sport akoz tou sa letan nou'n asize, Konsernan siporter dan venue napa, mon pa dakor ek sa, mon. Mon ti a kontan annan siporter, akoz ler annan siporter, i pli gou sport, an zeneral. Nou windsurfing, sailing, depi lontan nou nobou kapab konmans nou sport. La nou kontan nou war bann lezot sportmen osi, zot kapab konmans zot sport zot osi. Menm si kekfwa spektater osi ti ava kapab les en pe pour kapab tournen pour vin gete, akoz i annan parey foutbol, san spektater, ler ou gete napa foutbol. Bon, selman, anyway, nou a gete kekfwa pli tar, zot ava lese pour bann spektater kapab vin gete. Ebyen, avek sa, nou'n ariv a lafen Nouvelle Sports pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv.